zirihe harumwa maumo ye midjini yontsi pia na wana tsani pvanu waledzewa, neka amba ne wandru wapare shawiri, idja rekea tsena mada na pvaka irekea ika mwezi 2023, tsani idja rekea 2025, donc Mwenyezi Mungu nadjaanlie amba pvanu yapara wani, irenge kifu. Na itsorenga kifu na ika wandru wahimidia, wawalisha, wandru waledzana tsawani, wandru wanyisa ndrongoo zinu, zipami zinu, ndrongoo zinu, wandru waregete, eka amba ne ndrongoo zise kama la, kama la. Monsieur le Président de l'Assemblée, naam, watukufu, ikao amba nde murungao harumwa zintsa za ulimengu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pvanu ritsipara harumwa mdji wa Nganzale, namna ikao amba i gouvernement pia kamili ya hunu, hahudja, be ritsopara ya maelezo zaidi, karisi mla na moro, rana vice-président wanu, président de l'Assemblée, Mustadran Abdou, Mustadran Abdou, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Swamahani, pvamodja na Ikomori de la News, pvamodja na Tony, madhumuni ya msafara wanyu unu kwezi harumwa shisiwa sha Ndzuwani kwezi, ratsopvendza ripare maelezo kwezi harumwa msafara wanyu kwezi. Marahaba nyindji. Madhumuni ya msafara unu mengi. Be hususwani nde hukamba pvwa ikiri kamba unu Nganzale na Zaramani na utsa. Donc, président katsudjuwa kamba pvwa ikiri kamba la sijaja nyesa utungu wa mpara, awanyisa, pvamodja na maraye kamba ne nde wadjo au za wa, zo kamba nde za wapara. Anyese na tsena amba pvanu ndrongoo zindji, ndrongoo zini, unu ulezi. Unu ulezi nde ufanyao zini na mkati rongoa pvo zuzi harumwa ukuwa i discours ya i parlement, amba ulezi ondisa malagoni. Pvo udja ne dossier ya pvapvo, udja la mairie, pvo neka udja la mairie pvapvo, c'est-à-dire, udja l'école, udja la mairie, c'est-à-dire la mairie. Tule ufanyisa mabale, sirikali lazima na orenge agent za. Pvapvo leo, ridja hunu hau hudjo anyisa, c'est-à-dire partager douleur, zitaabu zikamba za para mndru. Na iyo wadjibu kwamba dhwamana ule président Azali au wasi, wapara wanyo ntrongo, ikamba ribaki mbali mada zimdje rojwe habari, ridje rirendeni, ridje ritukuze, au riwabwere, au ranyise utungu watru uno baina ya wandru, zo zikamba za wapara. So, madame, monsieur le président, est-ce que mwelewano wa wandru wanu wo waili entre Nganzale na Salamani, msifikira mwa mwelewano uparuhana, namna ikao amba nde namna ufikiri yaho, na ufikira? Si pia bungu, ikamba zo wandru wazirongoa zikamba nde zikweli. Mana ntrongo ke kumukira moja, moja nde keja kila moja. Be lazima wandru wa continuer, eka ndrongoo zini zilawe complètement, mana zanyeswa baramba, uswamihi tu malo moju, au urongoa tu amba pvale uswamihi, be ike kweli umoni haho amba kweli uswamihi. Mana Mwezi Mungu asona zilo umoni, be neka urongoa amba uswamihi, na pvale zile ntambo Mwezi Mungu katia baraka pvanu. Pvo lazima uswamihini ya haitiri pvani, takeli ka apara shikali da, be lazima mndru wande tawashuke te uswamihini, ike ya kweli na sahi amba neke tsu higiri tsena. Mana président irongoa pvale, amba ta Mwezi Mungu pva mtoba, neka kweli ntrongo yende wakati anda toba, be katsoregea, c'est-à-dire ajoute au fond de lui-même, amba katso ifanya tsena. Donc, ntrongo yini na idje, ipare shikali, c'est-à-dire izirihe harumwa maumo ye midjini yontsi pia na wana tsani pvanu waledzewa, neka amba ne wandru wapare shawiri, idja rekea tsena mada na pvaka irekea ika mwezi 2023, tsani idja rekea 2025, donc Mwezi Mungu nadjaanlie amba pvanu yapara wani, irenge kifu. Na itsorenga kifu na ika wandru wahimidia, wawalisha, wandru waledzana tsawani, wandru wanyisa ndrongoo zini, zipami zini, ndrongoo zini, wandru waregete, eka amba ne ndrongoo zise kama la, kama la. Monsieur le Président de l'Assemblée, swala langina, i shughuli ni ifanyilwa hunu Nganzale. Est-ce que wanyawo waka amba ndo waka Salamani, wanyawo wa Salamani waka participer harumwa shughuli ni? Ini riwambia amba watsanganye wontsi pia pvanu wandru wake pvamoja, pare wandru zikamba nde hunu na hunu mana karitsa wandru wanyisana. Pvapvo pvamoja nde utsohao, nde mana pvaitsifanya pvamoja, pare ndrongoo zike hale nya. Sinon, yala kufanya, fanya hunu pvana Salamani pvatsu kamba toujours, karaila mabala zima kwa tsanga. Zindrongoo zini zidjiri ndo uzozo, harumwa libavu la Nyumakele, hunu rola mbakio na Komoni. Baanda ili wamba hoho wajao twambu ndziro nde zidjiri na mabreti, na masoha, namna ikao amba rono harumwa za internet, wandru ikao amba ndo kotsindza nguwa imindru na zimengo mari wandru wa fizire mwa mtwayi. Eba, i localité yo, mtsoshila mwivirishe mpapvi au i programme wa namna ikao amba wajao, hasara ndziro zo zidjiri mwa mkabala yo. Tahu, zo pia ho wandru wa pvapvo, wandru wa sizuku wa shawiri, mana tsi nde ho tu, be nyangu Komori hunu, tayi harumwa dunia mapia, maondo eka alawa, hazi taabu zikamba ni wanadamu, wanazo, pvwa wakamba ni wana tabia zikamba tsuzo ya malezi, pvwa ubange, pvwa ndrongoo zikamba malizo, nu hambia, pvandeli ya rungula pvala amba kudza nayo tsu upvendza. Tsudza mwana pvani, kotsu mpvendza kawapeu, be, nde hala jaleleshe ha, na dunia hadi ya mrenga, au libanga ndali pvura, bila kesi kamba jeje, Be wantru wambilwa tsina mabade, na ika baho kashinda huleya pvale ulimengu huleya. Ulimengu c'est-à-dire de population. Population ya pvapvo, wantru wa Mwenze, wantru Bukole, au sirikali, utie shivani, andabishe, hunyesa maizi kazirendwa, taika ma opération kali, mana mwanadamu wakati pambane de bo halilo, kuona mwanadamu, na bere tsimana. Suala la mwiso, mwana président. Nyasi ya ntrindo watsuwa pvayo miji yabaki kwezi ikao amba kia twambuzini kwezi. Zombi amba ne, twabia zini za peu, wasione ndrongo zini, mba asubutu afanya zini, mana mwanadamu katia roho, katoa roho. Nasi maislamu ramila wamba hatoa roho, pvapvo kasina siku moja tsopara yo mahafaro ya ha Mwezi Mungu, be maisha ni yahe au hukao kiyama, atsuka moro nte dunia kono. Donc, mba sinda djirenga, djanga djinga midje, meso yene, bada meso yaye. Amba nadja uwamiawe, mana Mwezi Mungu atoe roho, na Mwezi Mungu lazima atoe roho. Wasi we wanadamu katsu atoe roho, donc usitoe roho. Salamu alaikum. Marahaba nyingi, président. Marahaba nyingi, rika pvamoja na président de l'Assemblée, Mustadran Abdou. Namna ikao amba akubali hudjibu masuala yatru ya Comores Dunia News. Na mwambia ni wadjau amba pvani raha harumwa mdji wa Ngandzale, namna ikao amba u président, ni daula pia iyo ika pvani, hautsaha djote swilaha, na isha hudja trangani, na wao wasisitiria tsena amba ntrongo marde zini zisiparo hidjiri tsena harumwa emidji ya dunga. Enge pvapvo rasimwambia ni tu amba ini initiative ndjema, ini ntrongo ndjema, wa ikao amba i Salamani na i Ngandzale ika i réunisiwa, i parohana pvanu pvadzima, harumwa eshuhuli, hautsaha wadjau wadja tule swilaha na u président wadjau adje waone harumwa i localité ini, hata wadjau ntrongo marde zini zisiparo hidjiri tsena harumwa i Ndzuwani. Enge pvapvo marahaba nyingi watukufu kamari mwarunga, hata wapara pvapvo risimbushuriani. Msana mwe mwa kheri na baraka na afya, madame sona me sécurité pia ika pvani rangu gendarmerie, police, FCD, harumwa eshuhuli ini, uripvoshela marahaba na i localité. Na kartsu shina ripare tsena mnyao pvani ikao amba wa Shingandzale kwezi, adjua hadisi nasi kwezi, uluhu, pvamana, assalamu alaikum. Riono i u président wa i daula Azali Assoumani afanya ziara harumwa i localité ini kwezi. Wao shivone ntrongo zini namna ikao amba ndiza fanyisha kwezi. Wao mkazi wa shihavi rabusi. Ngandzale. Est-ce que ushivona i geste ndjema ini au? Alhamdulillah. Shiviwa kabisa kabisa. Mana leo amba waye mzade wakia leo kamba wana wa Simani hana aja sa jo ntrongo pvapvo. Shiviwa halisi halisi na mfalme. Inshallah. Ta usifikiri amba uluhu ya soko zafanyisha nika story ndeshe tsena baina wanyu na Arsimia Mungu mba Allah hake mba ate zitrongo zimke mba zitese je tsena, inshallah. Marahaba nyingi, asante. Mka pvamoja na Tony, harumwa isiwa sha hunu Ngandzale. Marahaba nyingi wenyi mwastamilia mwarunga, marahaba nyingi wantru ikao amba nde mwarunga, marahaba nyingi wadjau, wantru ikao amba